Si sint a dî di porcariis fra di vuatris, e di une porcarie che no sucêt nancje fra i paians, adiriture che un si è metût cu la femine di so pari. E vualtris si slonfais invezit di jessi displasint e di fâ sparî framieç di vuatris chel che al è colpi di une robe di chê fate. Po ben, jo lontan cul cuarp, ma presint cul spirt, o ai za judicât, come se o fos presint, chel che al à fate cheste robate. Tal non dal Signôr nestri Jesù, dopo di jessisi dâts dongje vualtris il gno spirt e la potence dal Signôr nestri Jesù, chest om che al sedi molât tes mans di Satane, pe ruvine de sô cjar, parcè che il spirt al puedi salvâsi te dì dal Signôr. La vuestre no je par nuie une biele braure. No savêso che un piç di levan al fâs jevâ dute la paste? Butait vie il levan vieri par jessi une paste gnove, dal moment che o sês pan cence levan. Crist, nestre Pasche, al è stât sacrificât. Fasìn duncje fieste, no cul levan vieri, ni cul levan de tristerie e de malizie, ma cul pan cence levan de puritât e de veretât. Us ai scrit te letere di no vê da fâ cui sporcacjons. No intindevi i sporcacjons di chest mont, o i avârs, o i laris, o chei che a adorin i idui, se no o varessis di scjampâ di chest mont. Ma cumò us scrîf di no vê da fâ cun chel che si dîs fradi fra di vuatris, e o al è sporcacjon o avâr, o al adore i idui, o al è blestemadôr o cjochele o lari. Cun chei li no vês nancje di mangjâ insiemi. Mi tocjal forsit a mi di judicâ chei che a son fûr? Vualtris no judicaiso chei di dentri? Chei che a son fûr a judicarà Diu. Fasês sparî il trist framieç di vualtris.